E weekend aki ta un weekend unico y especial, pasobra nos di ND ta cla pa duna bo tur e informacionnan pa tur nos coleganan ayanan den studio principal di Energia Vision. Nos di inmediato ta cuminsa cu nos prome informe, caminda cu nos ta tin e oportunidad di por a combersa cu meneer Oscar Bolivar pa conta nos tocante e lamentable hecho aki cu den menos di 30 dia Sedreko tin cu entrega edificio. Gobierno riba un caso den corte contra Sedreko Pa asina trata di saka nos for di e landhuis hel kaminda ku nos di hopi aña ubiká kaba i den e fòrma di hues, hues a duna nan rason di esei i a saka nos for di landhuis hel. El a duna nos 30 dia pa sali, pa 30 di pa mas o menos 12 di yüni eksaktamente otro luna nos mester sali for di e landhuis. Pero pakiko eigenlijk gobierno kier pa boso sali for di e landhuis? Bon, nan ta usa ta ku nos no tin sèn mas ku nos taña for di deporte i nan a lanta un fundashon nobo i e fundashon nobo segun nan mester alokashon i nan ke men e landhuis nan tabata ta destiná pa deporte, nos tin ku bai fe dje nan pa nan e e fundashon nobo drenta den dje. I unda Sedreko ta bai awor aki? Bon, ainda nos no sa, e vònes a kaba yega fresku fresku. Naturalmente un gebou grandi no ta necesariamente pa nos di Fundacion Sedreco pasobra nos no tin hopi personal, pero loke si ta problema pa nos ta e tereno rondó di di Landhuisveld cu ta bastante amplio, bastante grandi y nada nos tin tur nos materialnan pone y nos tin tur nos tribunanan pone pa nos ta facilita tur hende cu ta organisa algun evento deportivo y hasta cultural nos ta facilita nan e tribunanan aki. I si nos no tin kaminda di pone nan, nos mester sali fo'i nan, anto lo bira un problema tantu pa deporte i pa kultura. Por ultimo mi kere bisa tambe ku nos ta haña e vònes di wes i nos no tene mes na e vònes, nos por bisa hopi ber bo haña un vònes di wes, bo por laga di ta kontentu kuné, e ta un kos forfelu, pero hopi ber bo ta haña tempu pa bo por rekuperá di dje, pero e lei di karma si ora bo dal bo, esei si bo no por hasi nada kontra dje.